Van Gölü kıyısında yer alan Dilkaya Sazlığı, birçok kuş türüne ev sahipliği yapan eşsiz bir doğal yaşam alanıydı. Ancak çıkan yangın, sazlığın büyük bir bölümünü yok etti. Onlarca kuş türü yuvasız kaldı. Ekosistem büyük zarar gördü. Bu tür felaketlerin önüne geçmek için doğaya daha duyarlı olmalı, doğal yaşam alanlarımızı korumalıyız. Unutmayalım, doğa yok olursa biz de yok oluruz.